Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize uzikhabile iingxelo zokuba oogqirha abangamashumi amabini baseCuba banentsholongwane ye-Corona.Umnumzana Mkhize ebetyelele eMonti eMpuma Koloni ityeli lesibini eyokuhlola indima esele igangathiwe ngurhulumente weliphodo ukuzilungiselela ukulwa le ntsholongwane ye-Corona. Oogqirha baseCuba bakweli baza kuvavanyelwa intsholongwane i-Corona ngaphambi kokuba baphume ekuhlalisweni bucala ukuqinisekisa ukosuleleki kwabo. Umphathiswa uMkhize uvakalise udano ngendlela akwamkele ngayo oogqirha baseCuba luluntu lwaseMzantsi Afrika. I would have expected that South Africans would have been cheering to say thank you for coming to assist us, thank you for coming to reinforce us. I don't think it is correct to have all these snipes and jibes and negative sentiments, because it just really is an unnecessary kind of stereotype. Where, as far as we're concerned, Cuba has got one of the best health services in the world. Abanye boogqirha basuka kweli laseCuba baza kutyalwa kumasipala wesithili Buffalo City kunye neNelson Mandela Bay nalapho kunamanani aphezulu entsholongwane i-Corona eMpuma Koloni. Umkhize uthi wonelisekile kumsebenzi osele wenziwe uzakuthi ga ngoku ukuqinisekisa ukulwisana nale ntsholongwane. Ugqibela kwalo kwaMkhize undwendela weliphodo imeko yayingentlanga konke kodwa ngoku uxolele iziphumo. Ezi ziphumo ziquka ukongeza kwezixhobo zokusebenza kunye nokongeza kwenani labongikazi. Eliphodo lithe laqesha abongikazi abangaphaya kwama800 kwezi veki ezimbini ezidlulileyo. The relationship between the Western Cape and the Eastern Cape, literally, this is a point that we have actually been discussing. The people who are in the Western Cape and the Eastern Cape are the same community. And the movement between there is not even an incident. I was actually, we were talking about this and laughing because somebody can actually wake up from Libode and then go to Cape Town, and then the following day he's back, and it's like he's just gone to town and came back. That's the nature of the connection between all our people. And therefore, when there's one area which is affected by the outbreak, certainly the one nearby is going to be affected. Umba wokonyuka kwamanani wosuleleko kwiphondo leMpuma Koloni kwakunye nokungena kwabantu abasuka kwamanye amaphondo kuthe kwashukuxwa kule ndibano. Olu hambo lukaMkhize lukwalungiselela ukuza kukaPresident Cyril Ramaphosa kule mpelaveki. Koloni, Iindaba ze-SABC, eMonti.